Me han etiquetado en este vídeo para preguntarme cómo es posible que la lechuza no haga ruido al volar. Y esto es gracias a la estructura de sus alas. Para empezar, sus alas son más grandes de lo normal. Me refiero a que son más grandes en proporción al cuerpo del animal. Tener las alas así les permite planear y no tanto revolotear, que es lo que hace más ruido. Y la otra razón por la que no hacen ruido es la estructura y la posición de sus plumas. La posición de sus plumas les permite que al volar el aire pase a través de ellas y se vaya disminuyendo el sonido. Es decir, que las propias plumas van amortiguando el sonido mientras vuela. No producir ruido al volar es esencial para el animal, debido a que las lechuzas son cazadoras nocturnas, y por tanto les interesa que sus presas no les escuchen cuando las acechan. Para ser un buen cazador nocturno, cuanto más silencioso mejor.